to Geljang Resort, Lamka South, Churachandpur. Aliu tuhoi haise mentang khaijiu bamme. Chiusai padon padon chiujiu haise video khatdi dendi haise link khai sune. Entry fee dendi haise tuhoi lujiu bamme. Geljang Resort haisidi tuhoi haise pabamse phuikhailo. Nang philo ni kham di. Niu. Ngam ta. Photo section. Now we have a photo section. Lam philo ni lam. Lamphilo ni. Hey. Khoi di mai tao ra. Asia, asia. Color haina. One, two, three. Bye bye, bye bye, bye bye. Doktor man kung rin lang eh. Namalo, namalo. Sidra Parks and Research. Sorry, Fabio. Way to Sangai Cave. Here is the place to take rest and to see the view. Loktak Lake. Meow, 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 meow. Ke hang ring e. Ara. Kamra be. Yes, yes. Yes. Nice.